Ég man eftir hljóðinu þegar viðurinn splundraðist ílfrinu í vindinu og öldu skellum í andliti mínu Húð mín fraus úr kulda sem var ólíkur öllu sem ég hafði áður upplifað og skipið okkar sök Í vægðarlausu djúpi sjávarins tók hálf gegnsætt net ránar við mér Ég var dregin dýpra og dýpra í átt að gyðju sjávarins Dauðin var komin til að sækja mig Baráttu vilji sálar minnar myndi ekki nægja til að slökkva þorsta ránar í bráð sína Myrkri kom en þegar ég vaknaði var ég ekki höll þangs og beina heldur í kyrrð og þögn Yggdrasil, tenging hinna nýju heima, gullfallegur. Hverju borði þarf að finna eina rún. Þegar hún hefur verið fundin, ræður þú hvort þú heldur áfram að kanna svæðið eða snýrð aftur í ginnungagap. Hinn helgi mýmis brunnur, þar sem ég fórnaði auga mínu, mun endurnýja bæði líf þitt og krafta. Á þennan stein hafa verið ristnöfn þeirra sem börðust í nafni Thunder Lotus ættbálksins.
hlotnast heilun goðanna. Heilsi þér Frigg, drottning Ásgarðs, gyðja fæðingar og visku. Ferðum þínum mun iðun, verndari gullnu eplana og eilífrar æsku aðstoða þig. Findu ávexti hennar til að lengja líf þitt. Máttur dísana ætti að rjúfa innsigli grafhugsins. Goðin ein vita hvað dvelur í þessum haug. Megi þessi seinni dauði veita þér endanlegan frið. Fundið rún jarðar, skógarjötunsinn sem myndar heild með náttúrunni. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap.
Til að mæta hinum máttugu jötnum þarftu að finna rúnirnar sem eru faldar víðsvegar ríkin. Sigraðu jötnana og sannaðu þig fyrir goðunum. Jörð, rún uppskeru, frjósemi og jarðar.